Salama patsika jiaby, mbola tsara olo jiaby. Bon, resaka série amizay eto, resaka matotra amizay. Bon, tapitry doniha, tapitry la vie. Ieritreritry mariage amizay zara lehilahy ai. Zay ny koragna eto. Kena lefako amizay zany fandiniagna tato ato, nandeha à gauche à droite zao, albumko mo mpanjaka ny titre anazy. De nitady hoe azovy tegna vita mariage naka zany, mariage na star, mariage n'olo malaza, ny tegna molo fantadaza manera zao tontolo zao. De za natreky tamity le complexe ty restaurant le complexe. Ireo koa moa managna paky mpanjaka zao, zahavako raha jiaby. De le complexe zay hitako hoe mahafapo izy koa hagnano mariage satria luxe raha jiaby tegna premium, haute gamme quoi, tsisy raha ambanimbany zany hoe tegna mariage de luxe. Koa fa naboakandreo za raha jiaby misy amindreo to, masiko mba nahita zao ty, tsy honohono. De raha jiaby de luxe hitanao ao, champagne jiaby isan-karazany, saumon, caviar, maro tegna maromaro. De tegna izy koa raha luxe, tegna raha luxe, mitady raha luxe anao. Magnano mariage zegny agnanovagna raha tsy anignainagna amin'ny fiainagna, andaniagna vola. Bon, anjaranaka mo mampita hafatra. De ampita hafatra zany zaho anareo jiaby zay mizaha vidéo ty araroto satria de misy promotion, misy code promo mpanjaka zay ao 2022 ty fo io. Fa kosa mila réservenao, magnano réservation anao avant fin septembre ty, amin'ny volan septembre ty zay mila ataonao réservation anao amile promotion io. Resaka mariage koragna eto tsy koragna hafa, ary mariage de luxe matoza afapo zay misy dikan'zay. Za olo tia raha luxe, za olo tia bling bling, za tia olo wera tsy mety mandeha. Dia miaraka amin'ny complexe anao koa hagnano mariage, le code promo sadia mpanjaka de 10% bezo amin'ny jusqu'à amin'ny fin septembre ny fiagnambidy na promotion 10%. Yeah. De contact hitanareo, contact le complexe le hagnano mariage naka izy hitanareo io. Ny traiteur mo fahita, ny andeha karakarany mariage fahita, raha jiaby fahita. Fa nambarantsika teo igny le complexe luxe za raha jiaby misy ao. Fa eto amizay ny tegna problème, somary nahiragna lehilahy zany karakory ataony agnanovagny demande mariage ty. Ino raha tegna mba hita arisy lahatra le andeha atao mariage ty, hoe madaminaha zay. De atao karakory raha mba tegna tiany magnagny, raha tegna tiany viavy, de mba maizana rosipapo za amin'ny araiky zegny satria izy koa raha afapo izy amin'ny mariage efa vitako miaraka amin'ny complexe. Fa tele fomba agnanovagna demande ty de mba menareo sipapo za hoe ino raha tegna mba aigny koa.